В Национальной библиотеке имени Анахарсиса состоялся музыкальный вечер, посвященный 70-летнему юбилею народного артиста Южной Осетии Ахсара Джиккаева. Свой юбилей прославленный композитор, певец, общественный и политический деятель, публицист отпраздновал 10 января. Большой друг музыканта, журналист и музыкант, организатор вечера, директор Национальной библиотеки Инна Гучмазова рассказала вкратце о детстве и начале творческого пути народного артиста. Курдиатджын кӕй уыдис, уый бӕрӕг уыдис йӕ ахастыл дӕр, йӕ уагахастыл дӕр, йӕ ӕддаг бакастыл дӕр. Ис ын музыкалон ӕвзыгъджинӕдтӕ кӕй уыдис, уый дӕр бӕрӕг уыдис чысылӕй фӕстӕмӕ. Ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыр кодта. Стӕй каст фӕцис нӕхи педагогон институт ӕвӕднӕма. Куы байдыдта, йе сфӕлдыстадон къухсӕфтӕ кӕнын куы байдыдта, уӕд Джыккайты Ӕхсарӕн йӕ уникалондзинад ис уый мидӕг, ӕмӕ йӕ аивадмӕ, йе сфӕлдыстады сбаста стыр ирон поэттимӕ. В творчестве Хсара Джиккаева много песен на стихи известных остинских поэтов, как, например, Исидора Кузаева, Алихана Токата, Людмилы Головановой. Во многом благодаря Джиккаеву, его ближайшим друзьям и коллегам по цеху, стихотворные произведения остинских поэтов стали известны далеко за пределами родины. Имя Ахсара Джиккаева неразрывно связано с вокально-инструментальным ансамблем «Бульварнун», одним из основателей которого он был. Солисты ансамбля стали кумирами многих поколений. В 2021 году коллектив отметил свой 50-летний юбилей. Джыккайты Ӕхсары сфӕлдыстадимӕ базонгӕ дӕн нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азы скъолайы ма куы ахуыр кодтон ӕд. Джиоты Джаллейӕн уыдис студи. Ныртӕккӕ телеуынынады бӕстыхай кӕм и, уым уыдис раздӕр хуыдтой, куы уыцы бӕстыхай куы сарӕзтой, радиокомитет хуыдтой. Ӕмӕ Джон уыдис студимӕ, хъыгагӕн, хӕст дуг рыййӕфта, уазал, нӕ рухс. Ӕмӕ Джо уыдис диссаджы студи, тынг хорз ифтонг уыдис алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ уым Джарли сарӕзта хицӕн студи ӕмӕ тымбыл кодта ӕвзонг зарӕггӕнджыты ӕмӕ сӕ уым фыста сын ӕмӕ зарджытӕ дӕр фыстой, ног композицитӕ дӕр алыхуызон жанрты. Ӕмӕ Уыцы ран фыццаг хатт фехъуыстон зарӕг «Служут мӕ сӕстытӕ, служут». Уый тыххӕй мӕ Ӕхсар ӕрбацыдис уыцы студимӕ ӕмӕ йӕ уым ныффыста. Директор Дома-музея Васу Абаева Мадина Устаева училась на одном курсе с юбиляром на факультете историка иностранных языков. Устаева поделилась воспоминаниями их совместного студенческого периода. Она также выразила благодарность руководителю и коллективу библиотеки за подготовленное мероприятие. Это была очень неординарная личность, во всем абсолютно. Вот я сегодня, когда шла на работу, я передала Инне фотографию. Мы на третьем курсе поставили спектакль «Пигмалион». Зинаида Суслановна Валиева вот выбрала именно этот спектакль. И Эхсар играл роль Фредди, молодого 20-летнего юноши. Молодая исполнительница, музыкант, любимый бард Ахсара Джиккаева Алла Кокион отметила, что впервые исполненная им песня для массовой аудитории принадлежала Джиккаеву. Ӕхсары зарджыты фӕрсыздӕр базонгӕ дӕн Козаты Исидор мӕ Токаты Алиханы поэзияимӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕ бон ӕй нӕу зӕгъын, куыд сырдой нусы поэзия, мӕ сырд куы нӕ уыдаид, уӕд. Мӕ тынг стыр хай бавӕрд у поэттӕ, музыканттӕ ахӕм бӕрзонд поэзийыл зарджытӕ куы фыссынц, уӕд ма мӕм афтӕ кӕсы, уыцы зарджытӕ алчидӕр сӕ хъуамӕ зона ӕмӕ сӕм хъуса. Ӕмӕ бӕрӕг йӕ сорт фӕхъӕзныгдӕр уыди ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ фӕнды зарын Козаты Исидоры ныхӕстыл ӕз ссӕуын мӕ фыды зӕхх ысгарын. Ссӕуын ое мӕ фыды зӕхх ысгарын, Уафыныл мӕ къахвӕндӕгтӕй Своими воспоминаниями поделились и другие гости вечера. Эльвира Тибилова, Аида Кочева, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня.